Ai Taata webale habw'ekiro kya hati. Webale Yesu habwokuba okasingura ensi, okasingura omunyanzigwa Sitaani, okasingura okuzimu, okasingura okufa. Obutukwikiriza naitwe nitukiraho abasinguzi omu ibara lyawe ery'amaani. Ekiro kya hati Mukama, twizire kurangirra ebikuru ebi otukoliire. Webale habw'okutugonza. Webale habw'okutugabirra. Webale Mukama habw'okutwegesa emihanda yawe. Webale Mukama habw'okutujuna okuruga omu kufa. Osemeriire Yesu. Oli w'amaani oli mukuru. Oli musinguzi. Nokiraho abasinguzi. Niiwe mukuru w'abasinguzi. Osemeriire Mukama w'abakama. Onyumizibwe ohebwege ekitinisa. Oli haiguru muno ai Yesu. Nolema omu bicweka ebya haiguru. Nolema omu nsi. Nolema okuzimu. Nolema omu iguru. Ibara lyawe lihaisanizibwe lihebwe ekitiinisa. Omu ibara lyawe Yesu, tuli basinguzi. Mu ibara lyawe Yesu, ntukiraho n'abasinguzi. Mu ibara lyawe Yesu, ntusingura byona ebikuturumba. Webale habw'embabazi zaawe. Webale habw'amaani gaawe. Webale habw'okutugonza. Webale habw'okutwimukya. Webale Mukama habw'okutuha ekigambo kyawe omu bwomeezi bwaitu. Ekigambo kyawe nigo mananu. Ekigambo kyawe niyo tabaaza. Ekigambo kyawe Mukama nikyo kitwebembera omu mihanda yawe. Onyumizibwe ohebwe ekitiinisa. Ekiro kya hati ai Yesu, nturangirra obusinguzi bwawe omu bintu byona ebiturumbire omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati niturangirra obusinguzi bwa Yesu Kristo omu ha ndwaire, ha ndwara zoona eziturumbire. Ekiro kya hati niturangirra obusinguzi bwa Yesu Kristo ha, ha bunaku omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati niturangirra obusinguzi bwa Yesu Kristo omu bintu byona ebitulemeseze. Ekiro kya hati niturangirra obusinguzi bwa Yesu Kristo hali ebintu byona ebirumbire obwomeezi bwaitu, ebikutugarra enyuma, ebikutulemesa kugenda mu maiso. Ekiro kya hati obusinguzi bwa Yesu Kristo nituburangirra ha bwomeezi bwaitu. Nitugenda mu maiso omu ibara lya Yesu. Nitwimuka omu ibara lya Yesu. Ntu, ntu, Mukama nitusingura byona ebiturumbire. Webale ai Yesu, habwokuba ensonga zaitu nozimanya. Mukama buli omu weena ekiro kya hati owalesere ensonga ye omu maiso gaawe, nturangirra obusinguzi ha nsonga egi omu ibara lya Yesu. Nturangirra obusinguzi bwawe Yesu Kristo ha nsonga egi. Mukama ntukusiima habwokuba ibara lyawe ly'amaani. Obuturangirra ibara lya Yesu, ebyaitu birabamu. Obuturangirra ibara lya Yesu, obusinge bwija. Obuturangirra ibara lya Yesu, obusinguzi bwija. Obuturangirra ibara lya Yesu, ntusingura mu byona omu ibara lya Yesu. Mukama webale. Ibara eri ly'amaani. Ibara lyawe ly'amaani. Ekiro kya hati Mukama, ababaire bataine nobagabirra omu ibara lyawe ery'amaani. Yesu ekiro kya hati, ababaire babuzirwe amaani, nobaha amaani kandi Mukama nobongera amaani. Nitukusiima ai Yesu habwokuba abaceke b'amaani. Nitukusiima ai Yesu habwokuba abanaku bagaiga. Nitukusiima ai Yesu habwokuba itwena tuli basinguzi omu ibara lyawe ery'amaani. Onyumizibwe ekiro kya hati Mukama w'abakama. Webale habw'embabazi zaawe. Webale habw'okutugonza. Webale ai Yesu. Imukibwa ohebwe ekitiinisa.